Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ƀuôn sang anih tơjĕ. Hăng tơlơi mơdah ră ruai kơ tơlơi čar tač rơngiao prăk ƀuah laih dơ̆ng kiăng pơkra hơdră kơnuk kơna Trung Quốc, laih dơ̆ng amăng anŭn wơ̆t kơ lŏn čar Việt Nam, Nga. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi hling hlang mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi Mi lĕ kơ ñu mă bruă lŏn čar Trung Quốc. Đa lu mơnuih tơña kơ tơlơi bruă laih dơ̆ng Việt Nam, hơget ñu hmâo tơlơi truh yua mơ̆, tơdah arăng mă bruă Nga ƀôdah Trung Quốc. Anŭn tơlơi anai ih ƀuh laih lăm hlâo dih lơ 11, lơ 6, Nga hmâo trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, kơ ñu ngă ñu pơmŭt nao rai kơ tơlơi pơhing ƀơ̆ng kơmang tơ ñu. Anŭn anai lĕ hmâo ƀuah Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mjưh ruă ruê, kiăng mjưh dram ƀơ̆ng huă ñu, laih dơ̆ng ƀu brơi dram gơnam tơ ñu mă nua kiăng tơlơi pơhing ƀơ̆ng ôh. Yuan pia vay vốn anŭn. Anŭn ñu lĕ anai kâo kiăng răk tơlơi Yuan biă ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi mơ̆ mơ̆n tăk kơt ôh, hăng mơdah brơi ruă ruai kơ ană ƀuôn sang Dega ta, brơi ih sem lăng nanao kơ ƀuh tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Tơlơi Jrai New Free kơ ƀuh tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng hăng tơlơi mŭt tơma nao rai ƀing čar mơkŏn, laih dơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan, hiư̆m pă ñu jing. Anŭn thông tin anai mơi mă mơ̆ng đài RFA, tơlơi báo chí arăng brơi mơdah abih bang tar ƀar lŏn ala anai thâo kơ tơlơi pơhing kơ bruă Yuan hăng tơlơi ñu ngă mơneč mơ̆ng pul ƀuôn gŭm amăng anŭn Trung Quốc wơ̆t kơ čar Nga. Laih dơ̆ng thông cáo nhấn mạnh Mỹ và Liên minh châu Âu đang hợp tác trong việc như giàu phát triển và triển khai các công nghệ mới dựa trên các giá trị dân chủ chung, bao gồm cả việc tôn trọng nhân quyền. Vì vậy, hai bên thành lập Ủy ban Thương mại và Công nghệ. Yua anŭn yơh tơlơi abih bang bruă kiăng tơlơi hợp tác hăng tơlơi sĭ mlĕ laih dơ̆ng hăng tơlơi hmâo lŏ gŭ hăng tơlơi phiăn mơnuih. Yua hơget tŭ yua kơ tơlơi kiăng sĭ mlĕ laih kiăng hmâo tơlơi lŏ gŭ. Tơdah čar ƀơi ƀu tŭ ư ôh amăng tơlơi phiăn hăng tơlơi lŏ gŭ, kơ tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng hiư̆m pă thâo tơlơi sĭ mlĕ. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh đah tơdah ta lăng ƀu pơñen ôh, ta lĕ hơget tŭ yua kơ tơlơi nhân quyền. Hơget tŭ yua tơlơi thương mại. Thương mại lĕ pơhmutu lĕ mơ̆ tŭ anih arăng sĭ dram gơnam prŏng lu mơnuih rô nao rai djăp čar anai čih pơ anŭn. Anŭn arăng pia lĕ thương mại. Thương mại tự do anŭn tui hluai ih kiăng sĭ hơget ih hmâo, ih sĭ kơtâo pơhmutu wơ̆t tơlơi phiăn Jrai ta lĕ anŭn ih sĭ kơtâo tŭ, sĭ tă tŭ, sĭ kơphê, sĭ tui hluai ih kiăng sĭ yơh. Samơ̆ ƀơi anŭn arăng tui blơi abih bang thương mại thế giới anŭn. Kiăng blơi abih bang anŭn kah ih sĭ đĭ pia yơh. Pă ih pia anŭn gơnam ih anŭn. Arăng hmâo ruah gơnam ôh, arăng blơi sa luč. Ih brơi 1 tấn, arăng blơi abih 1 tấn, ih pia 10 tấn, arăng blơi abih 10 tấn mơ̆n. Tơ anŭn ñu thương mại, arăng yua thương mại abih bang. Gơnam ih ƀu hmâo luč samơ̆ ta ih sĭ arăng blơi nanao yơh. Mơsĕ hăng Trung Quốc, laih dơ̆ng Việt Nam, hăng anai pă ñu kiăng kơtưn hăng sĭ tơlơi pơhing ƀơ̆ng nao čar Mi mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu ngă tui ôh kơ tơlơi phiăn. Tơlơi sĭ mlĕ. Tơlơi phiăn mơ̆ng anŭn ñu hmâo tơlơi hơget ñu djă. Ñu yua mơ̆ng anŭn lĕ luật kơ nhân quyền, luật thương mại, lĕ luật báo chí, luật thông tin. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng lĕ yua hơget Mi ñu kiăng pơmă kơ luật ñu yua thông tin báo chí anŭn. Tơdah thương mại đôč ƀu hmâo tơlơi tơpul hmâo tơlơi quảng cáo anai met wa, brơi ta ƀuh anai rơnŭk ta anai đa quảng cáo mơ̆ng TikTok, đa quảng cáo mơ̆ng Facebook anai yơh. Anŭn ñu yua thông tin anai. Ih sĭ gơnam tơ kơtor ih, ƀôdah ta ih quảng cáo ih arăng ƀuh yơh. Dram gơnam ih. Tui hăng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo ôh, ƀu hmâo ký ôh kơ tơlơi thông tin anŭn. Ñu ƀu ngă tui ôh. Laih dơ̆ng ñu thông tin lĕ kơ kiăng kơ ñu brơi kah. Samơ̆ thương mại tự do, khŏm hmâo thông tin tự do, thông tin tự do báo chí, tự do ngôn luận. Mơ̆ng anŭn kah ñu tui. Mơsĕ anŭn mơ̆n anai, yua để phát triển quan hệ thương mại và đầu tư song phương. Ñu yua Tranh đất, nhiều tranh đất, tranh cãi nhưng vi phạm của bộ luật thương mại. Yua dah čar ƀơi hmâo kơ tơlơi ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi amăng thương mại anŭn, laih dơ̆ng lŏn čar anŭn lĕ ñu ƀu dưi tơlơi bơni ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt kơ lŏn čar bất cứ čar mơkŏn ôh. Msĕ anŭn mơ̆n thông cáo chung cũng nhấn mạnh rằng Mỹ và EU sẽ hợp tác việc nhiều cải tổ Tổ chức Y tế Thế giới, bao gồm tăng cường khả năng sẵn sàng ứng phó với các trường hợp nhiều khẩn cấp về kinh tế. Yua dah ta ƀuh pih pang bruă hăng tơlơi ñu dưi ih mơ̆ng ih mŭt amăng tơlơi ñu iâu thương mại tự do WTO anŭn lĕ. Kơ tŭ yua tơlơi anŭn arăng bảo hành brơi. Tơdah dram gơnam ih ƀu tloh ôh, lĕ arăng či bồi thường. Yua anŭn ñu pơkơtưn. Samơ̆ Việt Nam lĕ tui hăng Trung Quốc, Nga lĕ kơnơ̆ng ñu kiăng đôč. Ñu ƀu ngă tui ôh kơ tơlơi phiăn anŭn hiư̆m pă ñu dưi mŭt mơ̆ amăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng. Ñu dưi sĭ mlĕ mơ̆ thương mại tự do anŭn, ƀu dưi ôh. Yua anŭn anai tơlơi ñu iâu hơdră kơ tơlơi thương mại tự do WTO anai. Gọi giai đoạn tiếp theo của các điều tra của WHO về nguồn gốc của dịch chuyển sang buôn bán hàng hóa, dịch vụ. Anŭn yua kơ ñu đảm bảo kơ čar Mi kơ tơlơi thương mại kơ WTO lĕ ih ƀu brơi sĭ gơnam pơ adih, ƀôdah jao kơ pô anai pơala pơ ih. Tui Trung Quốc hăng Việt Nam hơnai hiư̆m pă. Trung Quốc ngă gơnam kơ Việt Nam, lĕ Việt Nam mă gơnam Trung Quốc, mă gơnam Trung Quốc ñu mă, mă Việt Nam ñu tep. Anai yơh. Laih dơ̆ng Trung Quốc mă gơnam Việt Nam ñu mă, mă Trung Quốc ñu tep. Ñu plih nao rai anŭn. Ƀôdah đổ thừa hiư̆m pă, đổ thừa ñu lĕ, ƀu djơ̆ gơnam ƀơi ôh ñu lĕ. Gơnam Trung Quốc. Trung Quốc msĕ mơ̆n. Tơdah arăng hmâo mă gơnam ƀu hiam klă, ñu lĕ ƀu djơ̆ gơnam ƀơi, gơnam Việt Nam. Yua anŭn hơnai lĕ arăng tŭ mă bruă, hơnai chặt chẽ, kơ tơlơi ƀu brơi gian lận amăng tơlơi hơdip tơlơi phi ƀơ̆ng ôh. Anŭn lu mơnuih tơlơi arăng dŏ dlăng, ră anai tui phương Tây, čar Mi hơnai lĕ ñu dŏ tranh cãi ứng cử tháng 11 năm anai, Tổng thống Joe Biden hăng Donald Trump. Đảng Dân Chủ hăng Cộng Hòa. Tui ta ƀuh ră anai lĕ phương hướng tơ ñu phi ƀơ̆ng laih dơ̆ng kơ Đảng Cộng Hòa lĕ kơ ñu pha ra hăng kơ Đảng Dân Chủ. Dân Chủ lĕ ñu kiăng mơnuih ôh ăt tăm yơh kơ tơlơi phi ƀơ̆ng tŭ ư nao kơ tơlơi đàm phán, msĕ Việt Nam ñu kéo dài thời gian. Samơ̆ kơ Đảng Cộng Hòa hiư̆m pă ñu kăn kéo dài thời gian mơ̆ pô hlơi ƀu djơ̆ ñu chấm dứt. Có thể cấm vận lập tức tăm yơh Đảng Cộng Hòa. Lĕ ƀu kiăng djơ̆ lĕ lŏn čar ƀơi ƀrưh, lŏn čar ƀơi ƀu ngă tui tơlơi phiăn ôh. Anŭn hơnai Đảng Cộng sản Việt Nam ñu huĭ pơmă yơh. Ôh ăt tăm yơh ñu ủng hộ kơ tơlơi Joe Biden. Kiăng Joe Biden đĭ, tơ Đảng Cộng Hòa đĭ ñu rŭng nă mai tăm yơh. Msĕ anŭn mơ̆ kơ Trung Quốc tơlơi tlum klum kơmơi ră glai, hăng tơlơi ră ruai anai. Tơlơi ră glai kơ tơlơi Trung Quốc anai, người phát ngôn nhấn mạnh phía Trung Quốc bày tỏ quyết liệt nhiều bình luận và kiên quyết phản đối nội dung của Mỹ và Trung Quốc không phản hồi những yêu cầu của Mỹ đáp ứng hội thảo EU, Mỹ và các vấn đề liên quan đến Đài Loan, Hồng Kông, Tân Cương và Tây Tạng là công việc nội bộ của Trung Quốc. Ơ ƀuh yơh. Kơ tơlơi anai yơh, ñu tranh ai tăm yơh, huĭ arăng ƀuh kơ tơlơi soh ñit ñu gah Trung Quốc hơnai lĕ kơ ñu ngă sat. Anih kiăng pơkơdơ̆ng. Amăng anŭn Đài Loan anai, Hồng Kông anai, Tân Cương, Tây Tạng, hmâo dŭm boh kual anai. Tui ta ƀuh dŭm boh kual hiư̆m pă kơ ñu jing Trung Quốc ñu ngă. Amăng anŭn dữ liệu tăm hmâo tơlơi tơngan Việt Nam, laih dơ̆ng ñu phŭn akha mơ̆ng anŭn. Laih anŭn mông anai, mơi bơni ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi čun, mông anai pơanăp dơ̆ng kơ mơi ƀuh tơlơi pơhing. Yua dah ră anai, ta krăp lăng, kơnuk kơna cộng sản, kơ ñu, hiư̆m pă kơ ñu nao, amăng anŭn liên quan kơ Việt Nam. Tơdah Trung Quốc arăng cấm vận, amăng anŭn Việt Nam ƀu tơbiă dơ̆ng ôh. Ră anai Nga, ih ƀuh laih, čar Nga hơnai prăk ñu, thế giới arăng đóng băng. Arăng mă prăk ñu đóng băng anai yơh, ră anai tuh kơ čar Ñu yơh, Ukraine. Ukraina, Ukraine, ñu tuh anŭn Ukraina anŭn, ih ƀuh mơ̆. Prăk tŭm nghìn tỷ đô la, kơ tluh tuh kơ djru kơ sa čar Nga xâm lược anŭn. Anŭn hiư̆m ƀai lĕ, tơlơi ƀuh pih păng hơdră kơ tơlơi mă bruă anŭn. Ñu dah Nga, ñu ƀu lui ƀơ̆ kơ ôh, mă ră anai ta ƀuh laih, mơ̆ng tơpul EU, laih dơ̆ng khối NATO, mơ̆ng anŭn lĕ. Ñu hlâo tơlơi mơnơ̆ng mơnuă ñu, ñu čih čih tlưh yơh. Tơ čah dah ñu ƀu kơjăp krơ̆ng ôh mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ, mơ̆ng tơlơi drăm gơnam, laih mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng pul ling kơhan, ñu ƀu ngă tui ôh tơlơi phiăn. Mơ̆ng anai tơlơi Đảng Cộng Hòa đĭ, laih dơ̆ng mơ̆ng anai ñu djăp tăt, ñu ƀu dưi khởi động ƀơi tơlơi sĭ mlĕ anŭn, ñu tah. Mơ̆ng anŭn liên quan wơ̆t kơ lŏn čar Việt Nam, wơ̆t Trung Quốc. Anŭn mơ̆n met wa ah, mơ̆ng anai mơ̆n čih tơlơi yet lĕ, čơrê free, tơlơi sem lăng, mơ̆ng anai pơnăp dơ̆ng mơ̆n ră ruai, krăp tơmông. Bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi.